Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Permití mi saludá bo awe meinta ku e amor i e kariño di ruman ku Dios a pone riba mi kurason. Awe nos ta na promé di desèmber 2015. Nos a drenta den e dushi luna di desèmber i pa awe e título di nos devoshonal ta Permití mi e grasia pa sigui bo lei. Laga nos kuminsá ku orashon. Nos Tata ku ta na shelu ku bo nòmber sea adorá, alabá i glorifiká awor i pa semper te den tur eternidat. Laga bo boluntat sosodé den nos bida tantu aki riba tera meskos ku ta den shelu, Señor. Yuda nos den tur e desishonnan ku nos ta tuma diariamente pa nan por ta di akuerdo ku bo boluntat. Papia ku nos awe meinta i bai nos dilanti den henter e luna di desèmber aki ta nos orashon Den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 119 versíkulo 29, Kita e kaminda di mentira for di mi, i den bo miserikòrdia duna mi bo lei. Den Salmo 119, David ta kanta e balor di e lei di Dios den su bida. Grasia i lei ta paresé huntu den e teksto aki. Den e Pakto Bieu, e pueblo no tabata salbá pa medio di opservansia di e lei, i den e Pakto Nobo tampoko nan ta wòrdu salbá pa medio di grasia sin lei. Lei i grasia semper a hunga un parti importante den e proseso di salbashon, kada un kumpliendo su propósito. E funshon di e lei ta pa hasi piká konosí, generá un sintimentu di kulpabilidat den e individuo. Esaki ta loke Pablo ta yama ser bou di lei. Mas aleu, e lei ta mustra e imposibilidat di warda e lei atraves di esfuerso humano i dor di akusá nos, e ta bira un agente di kondenashon i morto. Esaki ta nifiká biba bou di kondenashon di lei. Di e manera aki, e ideal inaksesibel i obligatorio ta pusha nos, rogando pa pordon i yudansa, na e pia di Kristu, i asina ta bira manera Galationan tres, versíkulo 24 ta bisa, Nos tutor pa guia nos na Kristu pa nos por wòrdu hustifiká pa medio di fe. E lei no por salba nos riba su mes. Pa pretendé ku e por ta pa konfundí e remedi i ta mes inútil pa hunta un remedi ku mester wòrdu gulí. E lei ta revelá e magnitut di piká, pero e ora ei grasia ta bin den e wega. Grasia ta pordoná nos nos faltanan, e ta tuma posishon di nos boluntat, i grasia ta lanta nos gratitut i amor pa Dios i ta bira un forsa interno nobo ku ta libra nos for di piká i e kondenashon di lei. Esaki ta loke Pablo ta yama pa ta Bou di grasia, ke men, establesiendo e lei di Dios den nos. Establesiendo e lei aki ta traha pa ekselensia. Ata aki e milager di e evangelio. Kiko ta un kristian? E ta e persona den kende e lei a wòrdu establesé. E ta e persona kende for di awor en adelante ta stima e boluntat di Dios. Ku otro palabra, e ta e persona ku a nanse di nobo pa pretendé di ta salbá pa grasia, miéntras lubidando e lei ta pa konfundí peligrosamente e remedi, guliendo un produkto ku mester a wòrdu usá eksternamente por ta mortal. David tabata sa esaki, i ta p'esei el a roga ku Dios, Duna mi bo lei. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Salmo 119, versíkulo 29, Kita e kaminda di mentira for di mi, i den bo miserikòrdia duna mi bo lei. Awor nos no ta bou di lei mas, nos ta bou di grasia, pero ku e lei mas ku nunka. E kondishonnan di bida eterno bou di grasia ta meskos ku nan tabata den Eden, hustisia perfekto, armonia ku Dios, perfekto konformidat ku e prinsipionan di Su lei. Dios a hasi provishon pa nos por bira manera E, i E lo kumpli esaki pa tur ku no ta pone nan boluntat pèrvèrso i asina frustra Su grasia. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, na e momentu aki pidi Dios su grasia pa biba di akuerdo ku e prinsipionan di Su lei. Laga nos resa. Nos Dios di amor, despues di a meditá riba e devoshonal aki, nos ke pidi Bo mes un kos ku David, Den Bo grasia i miserikòrdia duna nos Bo lei i kumpli ku Bo lei den nos, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita devoshonal. Bo sa, personalmente a tuma mi tempu pa mi por a komprondé e tópiko aki. Awor nos no ta bou di lei mas. Grasia a tuma kòntròl i a bira un forsa interno ku ta libra nos for di e kondenashon di lei. Danki na Kristu Hesus. Un dia bendishoná pa bo. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.